Bimaba ti inflation rate ti Rehiyon 2 iti 3.9% idi bulan ti Pebrero 2025, manipod iti 5.1% idi napanabulan ti Enero 2025. Nangat nga tulat ta daytoy no idasig iti inflation rate idi Pebrero 2024 at 2.5%. Dagiti kang runaan a rason ti panagbaba ti inflasyon idi bulan ti Pebrero ket gapu iti food and non-alcoholic beverages nga addaan iti 5.4% ken 48% a share. Sumagmamano kadagitoy ket tinateng partikular ti kamatis anangina idi bulan ti Enero ngem kella at alimaka idi bulan ti Pebrero. Karaman ti bagas nga apagapaman na bimaba ti presyo na ditoy Cagayan Valley. Sumagmamanupay kadagiti nangitunda ti panagbaba ti inflasyon ket ti housing, water ken electricity nga addaan iti 2% inflation rate idi Pebrero manipod iti 4% idi Enero 2025 ken ti transportasyon a bimaba iti negative 0.8%. Ang limang pangunahing commodities na nag-ambag sa overall inflation nitong Pebrero 2025 ay ang mga sumusunod. Kahoy na panggatong na may 16% inflation at 0.9% percentage point share. Karne ng baboy na may 22% inflation at 0.8% percentage point. Restaurants, cafe and the like na may 8.6% inflation at 0.7 percentage points. Karne ng manok na may 13.3% inflation at 0.4 percentage point share at LPG na may 4% inflation at 0.3 percentage point share. Dagiti met major commodity ang nagtalinaed ang nangato ti inflasyon na ket ti alcoholic beverages ken clothings and footwears. Idinto nga awan ti nagbaliwan iti education and financial services. Iti kadagupan a record nagtalinaed ang maysa ti Cagayan Valley kadagiti addaan iti nangato nga inflation rate iti intero a pagilian. To complement yung efforts to complement the efforts in boosting the local production so that we'll be able to ease yung inflationary pressures sa agricultural commodities, which is mostly yun yung trigger or driver sa ating inflation, meat, meat products, and all. Nai-record met ti probinsya ti Cagayan ti kangatuan nga inflasyon iti intero a Rehiyon 2 idinto at ti probinsya ti Quirino ti kababaan. For our observation kasi, when we manage the Cagayan is a little bit up here in the north, in Malaysia. So it could also be it can also be attributed to logistics then. And Quirino is also closer to Santiago City, which is also a major commercial center. So yun yung mga nakikita namin ng mga possible reasons why Quirino has lower inflation rates in terms of our combinations of the increases. Nakadepende met ti panagngato ti inflation rate kabayatan ti panawen ti Calgao, partikular iti bulan ti Marso aging April, ket posible ang umato ti presyo dagiti nateng ken kuryente. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.